K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Yo li kawunk re li Paswa naq kik'ulmank a'an, jo'kan naq eb' laj Judiiy ke'xtz'aama chiru laj Pilaat naq che'toqe'q xb'aqeleb' li ra' eb' li winq ut che'isiiq aran, re naq ink'a' te'kanaaq li kamenaq chiru krus sa' sábado, xb'aan naq xnimal kutan li sábado a'an. Koheb' ut laj puub' ut ke'xtoq xb'aqel li ra' li xb'een, jo'kan ajwi' xb'aqel li ra' li jun chik li kik'ehe'k chiru krus rochb'een. Ab'anan naq ke'wulak wan wi' li Jesus, ke'ril naq kamenaq chik, jo'kan naq ink'a' ke'xtoq xb'aqel li ra'. Jun reheb' laj puub' kixk'ob' li xk'at xsa' rik'in jun li jutz' ch'iich' ut tikto ki'elk chaq kik' rik'in ha'. Li ki'ilok re na'aatinak chirix ut li naxye a'an yaal, ut naxnaw naq yaal li naxye re naq texpaab'anq ajwi' laa'ex. Chixjunil a'in kik'ulmank re naq chitz'aqloq ru li naxye li Santil Hu. Ink'a' taatoqmanq junaq xb'aqel. Naxye ajwi' li Santil Hu. Te'xka'ya li xe'xk'ob' chi ch'iich'. Raatin li Qaawa'. Chol ki